ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза воцчух массо а, Ша реза воцучу сакхталшах, цамгаршах цӀандойла вай дегнаш, вай меттанаш, вай хазарш. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀен чулайшах дойла-кх вай. Адаман тӀехь цӀе кхоллар, цуьнан тӀехь харц цӀе кхоллар, иза Далла гергахь ирча къа ду иза. Тахана адамийн ийманаш гӀелделла дукхах болчеран. Аса Дала Ша дийцинчунна, Ша лелийначунна Шега жоп доьхург хилар дицделла, шайн ийманаш гӀийла хиларе терра, адаман тӀехь харцо кхоллар чӀогӀа даьржина вайн юккъехь. ЦӀена хила бош болчу, цхьана а хӀуманна дуьнехь боцуш болчу нахана тӀехь харц цӀе кхоллар, иза Далла гергахь тӀех а, ирча а, доккха а къа ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дукха чӀогӀа а, чу буьрса а жоп доьхур долуш а ирча бохк бу иза. فإن الافتراء على الأبرياء جريمة عظيمة وخطيرة منكرة. ЦӀеначу, цхьана а хӀуманна дуьнехь боцуш болчу нахана тӀехь харц цӀе кхоллар, иза Далла гергахь а ирча а, доккха а къа ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьаха ма-дарра: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم. Аша и къамелаш шайн меттанашкахула хӀокхо шена хезнарг хьаоьцуш, юха цуьнгара шена хьан хезнарг и бакъ ду, дац а ца хууш, юха хӀокхо и кхечуьнга дуьйцуш, цо и бакъ ду, дац а ца хьоьжуш, я и дийца мегий те шена, ца дийцча хӀун дара те аьлла, цхьа а ойла а йоцуш, шена хезнарг кхечухьа дуьйцуш, и хӀума шайна юккъехь аша шайн меттанашкахула дӀасахьийзочу хенахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шайна хаар доцуш, шайна гина доцуш, шайна хезна доцуш хила долуш долу хӀума и дуьйцуш дара шу шайн батошкахула. وتحسبونه هينا, шуна-м иза баш доккха бохк ца хийтира. Нехан хӀума хьа а эцна, нахана тӀехь харц цӀе а кхоьллина, нахана тӀехь йолу, наха юкъа яьржина йолу и харцо шайна юккъехь йийца шуна доккха хӀума ца хеттехь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, وهو عند الله عظيم, амма шена гергахь-м доккха ду шуна иза боху. Аллаху акбар! Шена гергахь доккха ду шуна иза, шуна доккха хӀума и ца хетахь а. Шена тӀетовжа бух боцуш, шена гина а доцуш, шена хезна а доцуш хила долуш долу хӀума дийцар АллахӀ Далла гергахь. Хьуна и доккха ца хетахь, шена гергахь и доккха ду хьуна боху. إن إيذاء المؤمنين والمؤمنات, ийман диллина болуш болу стегарий, зударий, царна цатемаш бар, царна тӀехь йоцу хила йолуш йолу харцонаш кхолларций, царна цатемаш бечеран عاقبته خطيرة في الدنيا والآخرة, цуьнан тӀаьхье чӀогӀа кхераме ю хьуна. Дуьнен чохь ю хьуна цуьнан тӀаьхье кхераме, кхана догӀучу къематдийнахь эхартахь ю хьуна цуьнан тӀаьхье кхераме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. Ийман диллина болу божарий, зударий, царна тӀехь харцо кхолларций, царна цатемаш беш хила болуш болнаш, بغير ما اكتسبوا, цара ца дина хила долуш долчу хӀуманций, царна тӀехь харц цӀе а кхоьллина, цара и дина, цара и аьлла бохуш, царна тӀехь и харц цӀераш кхухкуш, царна цатемаш бечара, فقد احتملوا بهتانا, цара тӀеэцнарг доккха бухӀтан ду хьуна, وإثما عظيما, ирча доккха а ду хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма дийца хьайна ца гинарг, ма дийца хьайна ца хезнарг, АллахӀ Дала доккха бухӀтан ду хьуна иза, шена гергахь доккха ду хьуна иза. Хьуна и доккха хӀума ца хетахь, шена гергахь тӀех доккха ду хьуна иза боху хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. ВаллахӀи, оцу цхьана аятца вай Ӏамал-Ӏибадат дахьара. ХӀан, хӀо аятах хьаэца, хӀо аятах со тешаш ма ву, хӀо аятца аса Ӏамал йийр ма ю аьлла, хӀо аятца сайн дахар аса дӀанислийр ма ду аьлла, и цхьа аят бусалбачу наха тахана хьаэцахьара, вайн юккъера мотт эладита харцонаш дӀайойр ма яра. Вай Дела ваздора дац вай хьаоьцуш. Цхьа аят, хьажахь цуьнан болу чулацам. И цхьана аятца вай Ӏибадат дича, вайна юкъара охьадовла дӀадевр долуш долу къинош, вайна юкъера дӀабевр болуш болу бохамаш, зуламаш охьадагардина девр а дацара вай. Цхьана аятца Ӏибадат вай дахьара. Тахана ахь хьайна гина а доцуш, хьайна хезна а доцуш, хьенехера зудчо, хьенехера кӀанта, хьенехас и аьллахь, вукхо и дина бохуш, и хӀума иза кхечуьнгара хьаэцна хьо дӀадуьйцуш хилчи, иза АллахӀан гергахь тӀех доккха ма ду иза, хьуна хезна иза, хьуна гина иза, ца гина хьуна, хьуна ца хезна, хьуна и хьайнгара хезна, хьайн шиллерган эцна ахь дуьйцуш волчуьнгара ца хезна хьуна, хьуна и хьайнгара хезна, фасикъера хезна-кх, фасикъ стегера хезна-кх, хӀунда аьлча нахана юкъахь и хӀумаш дуьйцуш лелош верг АллахӀ Дала фасикъ ву аьлла иза, такъий ву ца аьлла, Делах кхоьруш верг ву ца аьлла, дика Ӏибадат деш верг ву ца аьлла, шен дика лай ву ца аьлла, шен цӀена лай ву ца аьлла, фасикъ ву аьлла. Фасикъо тӀе а веана, оцу фасикъо дина хила долуш долу къамел хьаэцна, юкъа и хьайн маттехула кхечахьа дӀадийца, хьайн мотт ма бехбе, хьайн дог ма бехде. Ахь ала, ахь ала, хӀан-хӀа, ахь дуьйцург бакъдалахь а гӀийбат деш ву хьо. Ахь ала, ахь дуьйцург бакъ дацахь, бухӀтан деш ву хьо. Ахь ала цуьнга, гӀийбат дичи, АллахӀ Делан омра дохадо ахь. Ахь ала цуьнга, бухӀтан дичи, АллахӀ доккха къа до боху иза. ТӀаккха кхин доккха къа деш ву хьо ала. Ла а догӀий, оцу ладоьгӀуш хьайн керла хазаделла хила долуш долчу хӀуманах, цуьнах там хили, цуьнах эладита дай, эладитани тобанна юкъа ма гӀо, ма гӀо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة نمام». Мотт эладита лелош ялсаманеш гӀур бац аьлла хилча, хӀунда ламаз къа, хӀунда хьоьгу ахь тӀаккха? Цхьана агӀор къахьоьгуш ма ву хьо. Цхьана агӀор къахьоьгуш ву хьо, вукху агӀор Делан оьгӀазлон кӀел воьдуш хила долуш долу хӀума деш ву хьо. Кхана долчу къематдийнахь муьлхарг тоьлур ду те царах? Хьан диканаш тоьлур ду те? Я хьан вонаш тоьлур ду те? Кхера ма веза бусалба стаг. Цундела шена ца гинарг, шена ца хезнарг дийца мегар дац. إن الظن السيء, адаман тӀехь вон ойла хилар. Оцу адаман цхьа вон ойла хилар. والتسرع في الاتهام, цхьа а тӀетовжа, цхьа а бух боцуш, шена гина а, шен шиллерг, цуьнгара шегара хезна а, цхьа а бух боцуш, цуьнца вон ойла кхоллаелла, цунах тешам бар, ма цӀена хила болуш болу Делан цӀена лайш, оцунца, оцу вочу ойланашца, ма цӀеначу лайшна дукха зуламаш дина-кх. Ма цӀеначу вежаршна юкъехь вежаралла догӀийна-кх оцу балхо. Ма дукха доьзалш дӀасакъастийна-кх оцу балхо. Ма и бахьана долуш, ма бехк боцуш нехан цӀийш Ӏенийна-кх. Ма доккха ду иза, ма доккха зулам ду иза. والظلم من المجهولين. Иштта зуламхойш, шаьш муьлш бу гуш боцуш, вай замангахь хьан гуш вац хьуна и зуламхо? Цара шайн бух ца гойту, цара шайн юьхь ца гойту, цара цхьа а хӀума а ца гойтуш, дерриге хӀума къайла а даьккхина, нахана юкъехь и эладитанаш дӀасакхехьара, цхьана замангахь и эладита дӀасадахьа, и стаг ша волавелла лела везара нахана юкъехь. ХӀокху гуллучу меттиге юкъа ваха везара иза. Дога нах гуллучу меттиге ваха везара иза. Ваьлла лела везара иза. Тахана кхин а атта чу даьлла адаман тӀехь харцо кхоллар, адаман тӀехь доцург дийцар, адамийн сий тӀекхийдар, адаман тӀехь бухӀтан дар, адаман тӀехь гӀийбаташ дар, мотт эладита леладар чӀогӀа атта некъ баьлла вайн тахана. Оцу юкъахь гӀийбаташ дало цунна, оцу юкъахь харц цӀераш кхоккхало цунна, оцу юкъахь цӀена хила болуш болчу нехан сий тӀекхийдало иза, бакъо йоцуша, харцонца, харц моттаргӀанашца. Цара ца дина хила долуш долу хӀума дуьйцу цара, цара ца аьлла хила долуш долу хӀума дуьйцу цара, царна тӀехь даккхий бухӀтанаш до цара, иштта хила болуш болу ниш, عاقبته وخيمة, цуьнан тӀаьхье ирча ю-кх. وآثاره أليمة, цо лелош хила болуш оцу боьхачу белхан тӀаьхье а чӀогӀа чам боцуш хир йолуш ю-кх. لقد صار الحسد والبغضاء الشخصية هي التي تنبعث على هذه الافتراءات. Шена хьагина хӀума а доцуш, шена шегара хьахезна хӀума а доцуш, цуьнца вон ойла а хилийтина, цуьнца дош долу хӀума, шена хьагуш долчу хӀуманца вочу агӀор и хӀума тида а тедна, тӀетовжа цхьаъ бух боцуш, цуьнца вон ойла хиларци, цунна тӀехь харц цӀераш кхухкарий бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, уггаре хьалха а, тӀаьхьа а цхьа бахьана ду-кх. Цуьнан дог боьха хилар, оцу даг чохь хьагӀ хилар ду-кх. Цуьнан шен динан агӀонгахьа дац иза. Динан агӀонгахьа хуьлуш хилчи, цуьнан тӀетовжа цхьа бух безар, тешнаш безар, цуьнан шена хезна хила дезар, цуьнан шена хьанех и лелош ву, хьанех и деш ву аьлла, цуьнан шена гина хила дезар иза, амма и доцуша оцу адамийн сий тӀе кхийдар иза а оцу стеган даг чохь йолуш йолу, боьха хила йолуш йолу. Иблисо ша и бахьана долуш дакъаздаьлла хила долуш долу, и хьагӀ бохуш хила йолуш йолу цамгар ю иза. И хьагӀ бохуш хила йолуш цамгаро иблис дакъаздаьккхина, Адам кхоьллина Дала, Ӏалайхиссалам, шена цуьнга Ӏибадат дайта, цуьнан тӀаьхьенга шена Ӏибадат дайта. Амма оцу Адамийн царна хьагӀ лацар бахьана долуш, хьасад, хӀо даг чохь ю и хьасад, тахана юкъахь чӀогӀа яьржина вайн юкъахь и цамгар, хьасад, хьагӀ ю вайн юкъахь, стагана дика боххилча хазахеташ дац вай. Стагана хала хӀума хилчи, новкъа хьовза хӀума хилчи хазахеташ ду вай адам. Иза мегар долуш нийса мостагӀ ду иза. Делан цӀеначу лайша, церан хьал муха ду хьуна аьлчи, АллахӀ Дала цӀеначу лайшах дойла вай. Бусалба стагана дика боххилча хазахетар. Цуьнан цхьа хало тӀеӀоттаелча хала хеташ хилар ду-кх. Иштта шен даг чохь йолуш йолу хьагӀ бахьана долуш ду и хӀума. يوصف هذا بالإجرام, хӀара къа деш ву бохуш, и вуьйцу цо. وآخر بذهاب الدين, юха кхиниг вуьйцу цо, цуьнгара дин дӀадаьлла, и дин долуш вац, и кафир ву, и муртад ву. والثالث بالسرقة, кхоалгӀаниг вуьйцу цо, къола деш ву, жуьлиг ю. والاحتيال, ямартло лелош ву, юха кхин верг вуьйцу цо, и зина деш ву, я и зина деш ю, и боьха ю, боьха зуда ю, бохуша, оцу нахана тӀехь иштта харцонаш кхухкуш дӀавоьду иза. Къаьстина тахана оцу балхана жоьжахате яккха боккха аьтто хила йолуш йолу оцу интернет чухула а, шен хьал хьулдой а, оцу чухула массо а боьхалла яржо цу адамийн сий тӀе а кхийда иза. وألسنة الناس تلوك أعراض الأبرياء. Амма АллахӀна хьалха жоп дала дезар ма ду хьуна, оцу цӀеначу лайшна тӀехь бехкен боцу, цхьана а дуьнахь боцуш хила болуш болу лайшна тӀехь харцо кхуллуш хила болуш болчара АллахӀна хьалха жоп дала дезар ма ду хьуна. Дала къинхетам бойла ас-СаӀди, шайх СаӀдис аьлла-кх: وكم أشاع الناس عن الناس أمورا لا حقائق لها بالكلية. Ма дукха меттигаш бу-кх аьлла-кх цо адаманна, кхечу а цхьана наха адаман тӀехь цхьа а тӀетовжа бух боцуш харцонаш йийцина. Е цара дуьйцург цхьадерг а, оцу юкъахь кӀеззиг бакъдерг долуш, эцу тӀе харцонаш тӀе а етташ, пуьташ тӀе а бетташа, ма дукхаша цӀеначу нахана тӀехь харцо кхоьллира-кх. فالواجب على العاقل, хьекъал долуш верг, АллахӀна хьалха ас дийцинчунна а, ас лелийначунна а со жоп дала дезаш ма ву аьлла, оцу хӀуманах кхеташ шегахь жимма а хьекъал долуш волниг, цо хӀун дан деза хьуна аьлча, التثبت والتحرز وعدم التسرع. Лар саца веза иза цхьа жиммалц. Делахь хӀинца, ванахь хӀара да хӀун ду те? Ванахь хӀинца со хӀун дийца воллуш ву те? Ванахь хӀинца со хӀун язо воллуш ву те? ХӀинца со хӀун дан гӀерташ ву те аьлла, цкъа юхавала веза иза. Дала шен делла хила долуш волу хьо хьекъал царна цхьа жимма ойла ян еза цо. Ларвала веза иза, сихвала ца веза иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «إنما يفتري الكذب», харцо гӀуллу хьуна, баккъала харцо кхуллуш берш уьш бу хьуна, «الذين لا يؤمنون بآيات الله». Ша доссийна долуш долу Къуръан, иза Къуръан чохь долу аяташ ца тешаш болчара. Уьш бу хьуна харцонаш кхухкуш берш. «وأولئك هم الكاذبون». Адаман тӀехь харцонаш кхуллуш хила болуш болниш, харцо юьйцуш хила болуш болниш, харц луьйш берш. Казибунаш бу уьш боху. Казибун. Харц луьйш ма бу уьш. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا». Шена хетта-хетташ юьйцуш, харцдерг дуьйцуш, доцург дуьйцуш, тӀехь харцонаш кхуллуш, и стаг харцдерг дуьйцу хьуна, эцу харцонах тоба деш, и дӀа ца валар бахьана долуш, АллахӀан гергахь каззаб, каззаб ву хӀара олий дӀавазво иза. Каззаб мила ву? Харцдерг дуьйцуш, пуьташ буьйцуш верг ву-кх. Ма дукха бу-кх вай каззабийнаш аьлла, везий-сийлахь волчу АллахӀан гергахь тахана дӀабазийна каззабийнаш мел дукха бу хаьий шуна вай? Нахана тӀехь харцонаш юьйцуш, Нахана тӀехь доцург дуьйцуш, шена ца гинарг, шена ца хезнарг дуьйцуш, нахана тӀехь хатта цӀераш хугуш, каззабинаш дуккха а бу вай. Ма боккха бохам бу иза тахана. Шен заьӀап хила долуш долу шен дегӀаца пхьаьргнех тхо замангахь АллахӀ Дала шена луучу хенахь дӀа а кхалхийна, шена хьалха дӀахӀоттор волуш цхьа гӀийла ша йоллушехь, шен карахь цхьа жимма а хьал доццушехь, хӀетте а, оцу АллахӀ Делах а ца кхоьруш, оцу АллахӀ Делан омранаш Ӏадда а дитина, бусалбачу нехан сий тӀекхийча хила болуш болнаш, ма тамашийна бохам бу-кх цаьргахь берриг. Оцу АллахӀ Деле хӀун деха боккху те, хӀун дийца боккху те уьш? Оцу АллахӀ Деле гечдехьа суна аьлла, муха доьху те цара, деха а доьхий те цара? Ма боккха бохам бу-кх иза, иштта хила волуш волу и лай. Шена рицкъ латто ша хӀумма а йоцчунах кхоьллина хила волуш волчу АллахӀан Ӏеса валар. Ма боккха бохам бу иза. لقد أصبح سوء الظن في الناس متفشيا. Нахаца гӀо а ойла хилар чӀогӀа даьржина нахана юккъехь. Цуьнан бахьанаш хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан бахьанаш ду хьуна, цуьнан бахьанаш-м да дац делахь а, и нах, нахаца гӀо а ойла кхоллуьйтуш хила долуш долу хӀуманех дукха хьуна, эцу нехан йолуш йолу ойланаш. Цара олу тӀаккха, шен бусалба вежаршна санна гӀо а ойла ю цунна. Цо боху: كنت أشك به دائما. Даиманна шек вара со хьанехий царний. Суна хаьара, цкъа маца а, цкъа ца и гучувер вуй, и нахала вер вуй. إنه منافق, мунепикъ ма ву иза. إنه مرتد, муртад ма ву иза. إنه كافر ма ву иза, бохуш, цунна тӀехь харцонаш кхуллу цо. وقد يكون الذي يتناقل صدق وحق, цкъа цо дуьйцург бакъ хила тарло хьуна. Делахь, فكيف يتبين الإنسان؟ И стаг динах ваьхна хилар, и стаг кафир хилар, и стаг муртад хилар, и зуда я стаг, уьш ирча хӀумаш лелош хилар, белхаш, Дела реза воцу белхаш лелош хилар билгал муха даьлла те и дуьйцуш волчунна? كيف عرف, муха хиъна цунна? Хьабалийнера цо тешнаш барий цунна? Тешаме а болуш, тӀетовжа йиш йолуш тешнаш буй цунна? Шена гиний цунна? И гича а тӀе тешнаш ма беза цунна? Цундела адамна тӀехь харц цӀе кхоллар иза кӀезиг хӀума дац иза. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اجتنبوا كثيرا من الظن, цхьайолу дукхах йолуш йолу ойланашах ларлолаш. Дукха нахаца гӀо ойланаш ярх ларлолаш. إن بعض الظن إثم, цхьаболчеран цхьайолу шу ойланаш шегахь къа доллуш ю шуна. Цхьайолу аша еш хила йолуш йолу ойланаш, и хӀун ойланаш ю аьлча, хьайн бусалба вежаршна санна хьан гӀо ойла хилар ду-кх. ХӀан, иштта ву иза, и иштта ву иза, эцна лелаш хир ву иза, хӀан, эцна яьлла цхьа хӀума лелош хир ю иза, хӀун динарг хир ду иза бохуш, эцу нахаца хьайна гина хӀума а доцуш, хьайна хезна хӀума а доцуш, нехан мотт эладитанаш а, я хьайн боьха иймано хьоьга йоьйчу хила йолуш йолу гӀо ойланаш тӀаьхьа а ваьзна, хьо дӀалелар, иза а харц ойла ю иза. Бакъо йоцуш ахь еш хила йолуш йолу гӀо ойланаш ю уьш, оцунах Дала ша жоп доьхур ду боху. Оцуьнгахь къа ду хьуна: ولا تجسسوا, нехан хӀумаш охкуш, нехан хӀумаш толлуш, уьш хьан гучудаха гӀерташ, нехан хӀумаш тӀаьхьаваьлла ма лелалаш вовшех. АллахӀ Делан омра ду шуна иза. ولا يغتب بعضكم بعضا, вовшех гӀийбаташ ма делаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху иза. Кхечу аятангахь боху АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах. ХӀай ийман диллина нах, إن جاءكم فاسق بنبإ, фесикъ стаг шуна цхьа эладита дохьуш, цхьа хабар дохьуш тӀевеанехь, فتبينوا, цо дуьйцург бакъ ду дац хьовсуш хилалаш, и шуна тӀевеанарг фасикъ ву шуна. Хьовсуш шу ца хилахь, أن تصيبوا قوما بجهالة, шайн жахӀалаллица нехан сий тӀекхача там бу шуна, цхьанна зулам дан там бу шуна аша. فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ТӀаккха АллахӀан гергахь дуьнен чохь ца довлахь а, АллахӀан гергахь шаьш динчунах шу дохко девр ду шуна. Цундела التثبت، التبين إذن, хьайна хезна хила долуш долу билгал ду дац хаа деза хьуна, и хиъчий, юха тӀаккха цхьа хаттар кхолладелла-кх. И нахана юкъахь дийца мегар дуй, я дац аьлла. И хиъчий дийца йиш йолуш вац хьо. والذين يقولون استنادا لقيل وقال. Элира, бахара, хьанехаш дуьйцуш хезнера бохуша, элира, бахара бохуш хила долуш долу хӀумаш хьа а эцна и дуьйцуш берш. أو قالوا لحسد في قلوبهم الخبيثة, шайн дегнаш чохь, шайн боьха дегнаш чохь йолуш йолу хьагӀ бахьана долуша, я нахана тӀехь харцдерг дуьйцуш берш. أين الشهود العدول, тешаме болуш болу шу тешнаш мичахь бу? وما هي البينة, хьан тӀетовжийла мичахь ю? يا عبد الله, я Делан лай, لن يغني عنك من الله شيئا أن تقول سمعت الناس يقولون فقلت». ХӀай Делан лай, ладогӀалахьний, хӀай Делан лай! Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхучу хенахь, ахь и хӀунда элира бохуш хьоьга жоп доьхучу хенахь, ахь аларо, наха дуьйцуш хезнера суна, цу тӀе а тевжина дийцинера ас аларо, АллахӀан гергахь хьо кӀелхьарвоккхур вац хьуна. Ма боккха бохам бу иза тӀаккха. Наха дуьйцуш хезнера-кх суна аьлла, и хӀума хьо дуьйцуш валахь, АллахӀ Далла гергахь суна и хезнарг дийцинера ас, ай Дела, сан бехк бацара бахар, хьо кӀелхьарвер вац хьуна, хӀунда аьлча везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла вайгара уггар ца дезарг хӀун ду, элира, бахар боху хила долуш долу хӀуманна тӀе а тийжина, уьш дийцар ду-кх. Тахана дукхах болуш болу вайн юкъахь вай вежарий, вай йижарий, уьш муха боху, элира, бахар бохучунна тӀе а тевжина, и мотт эладита айбина, айбина, цхьа йоккха чан дӀа мох баьллачу хенахь, цхьа гуттар а айбина хила йолуш йолу чан муха ойбу, оцу кеппара и эладита, оцу мохо уьш дӀахьийзош муха хуьлу и чан, оцу кеппара охьадожа ца дуьтуш, и дижа ца дуьтуш, и дицдала ца дуьтуш, нахана юкъахь эладитанаш латтош цхьа нах бу вай. Аллаху акбар! Тахана велча къематде хуьлуш ду. Вала ма веллинехь, оцу веллачун къематде дӀахӀоьттина ду шуна. ХӀун ала валла те, а? Оцу каш Ӏазабо ша тӀе Ӏевдинчу хенахь хӀун дан валла те, а? Оцу кашо ша дӀа ца хецахь хӀун дан валла те, а? Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Шен цхьа сахьаби дӀавоьллинчу хенахь, СаӀд вара-кх иза, со гал ца ваьллехь. Дела реза хуьлда цунна. Оцу каш Ӏазабо тӀе Ӏовдорх кӀелхьарволуш, СаӀд кӀелхьарволуш хилча, СаӀда тӀе кӀелхьарвела ма вара цунах аьлла-кх цо. Цундела хӀора тӀе Ӏовдор волуш ву вай оцу кашо, гӀайтта аьлла пӀендан шучу дахалц. Цул тӀаьхьа Дела реза ву гӀерташ къахьегна хила волуш волниг дӀахоьцур ву цо. Амма шен луъ-луъург лелийна хила волуш волниг иштта къематде даллалц Ӏевдина лаьттар волуш ву вай, хӀун дийр ду те? Вайн луъ-луъург дийцаш вай кӀелхьардевр дуй те? Вай хьан догӀур ду те кӀелхьара, бусалба вежарий? ХӀунда дуьйцу те вай мотт эладитанаш? Элира-бахар бохуш Ӏа дун ца дуьту те вай? Вовшех сийш тӀе хӀунда кхийда те вай? ХӀунда ду те вай нахана юкъахь харц цӀераш хохкар? ХӀунда ца долу вайн юкъара дӀа? Делан омра хьан ца кхечи те вайгара? Дала доссийна долуш долу Къуръан чу аяташ хьан ца кхаьчна вайга? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долу беркате долу хьадисаш хьан ца кхаьчна вайна? Вай Дела ваздора кхаьчна. АллахӀ Дала боху бохучу соцуш ма дац вай. Делан Элчано бохучуьнга бен соцуш ма дац вай. Амма бакъдолуша, хӀун хилла вайна аьлча, вай дегнаш шу хьан кхочуш бацара хьехам. ХӀо дегнаш шу кхочуш бац. ХӀунда бац? Вай дегнаш, вай летош долу къиноша бех дина тӀехула пардо лаьцна делла дела. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цӀандойла вайн дегнаш. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза воцучу массо а сакхталлашех цӀандойла вай. Шен цӀеначу лайшех дойла вай, бусалба вежарий. «ولولا إذ سمعتموه قلتم», хьайна тӀе эладита деанчу хенахь, аша аьллехьара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ما يكون لنا أن نتكلم بهذا», хӀара дийца йиш йолуш ма дац тхо Далла гергахь а, тхайн бусалба вежаршна хьалха а, тхайн динехь а хӀара хӀума дийца йиш йолуш дац тхо. Ахь тхуна тӀедеана долуш долу хӀума хӀара хӀинца дуьйцуш лела йиш йолуш дац тхо. «سبحانك هذا بهتان عظيم». ХӀара доккха буьхтан ду ахь суна тӀедеанарг, аллехьара аша боху АллахӀ Дала. И боху хӀун ду? Хьайна тӀедеана хила долуш долчу хабарна тӀе а тийжий, цу тӀе товжий ма лелахьний боху ду. Нахана тӀехь харцдерг дуьйцуш хила болуш болчу нахе ла а догӀий, цӀеначу лайшна тӀехь, дикачу нахана тӀехь харц ойла а кхоллаялийтий, цул тӀаьхьа цуьнан гӀийбат деш, цуьнан сакхталлаш юьйцуш дӀа ма гӀолахьний, декъаза вер ву хьо боху ду. «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Тахана хьо тӀе а вахана, хьо каззаб ву аьлча, цхьанний ца мега вайна. Амма хьайна хезна-хезнарг хьо дуьйцуш валахь, хьо уже ву каззаб ву хьо. Харц дуьйцуш верг ву хьо, пуьтуш-буттуш верг ву хьо, доцург дуьйцуш верг ву хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг каззаб хиларе цхьа хӀума тоьуш ду хьуна боху, шена хезна-хезнарг и дийцар. Шена хезна-хезнарг и дуьйцуш вуй, и каззаб хила кхин цхьа а, и каззаб хиларна тӀехь кхин тоьшалла оьшуш боху бац хьуна, и кхачаме ду хьуна. «إن الله كره لكم ثلاثا». АллахӀана шуьгара кхо хӀума ца деза хьуна аьлча, уггар хьалха хьахийнарг хӀун ду? «قيل وقال» ду-кх, элира, бахара бохург ду-кх. Уггар тахана вайн юкъахь даьржинарг ду-кх. Элира, бахара, хьанехас элира. «وإضاعة المال», исраф, даьхни зедайар, «وكثرة السؤال», шен гӀуллакх доцу хеттарш дар, АллахӀана вайгара ца деза шуна. «إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث», валийлаш шуна, нахаца вон ойла ма хилийталаш шуна, шуна йолуш йолу ойла уггар харцдерг и ду шуна, вон ойла ма хилийталаш шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала цундела боху: «اجتنبوا كثيرا من الظن». Дуккха йолу ойланашех ларлуш хилалаш де, хӀунда аьлча хьуна моьтту-моьттург бакъ дац хьуна. Хьуна тарделларг бакъ дац хьуна. «واجتنبوا قول الزور», боху АллахӀ Дала, нахана тӀехь харц дош аларх ларлолахьний. Цундела шен цӀеначу дагца ийман диллина хила волуш волу бусалба ваша я бусалба йиша а, АллахӀ Дала шен дог а оцу боьхачу цамгаршех цӀандина хила волуш волу хьагӀнах а, цабезамаш а, мостагӀаллиш а. «الواجب عليه», цунна тӀехь важиб дерг хӀун ду хьуна? «ستر عورات المسلمين», бусалбачу нехан сакхталлаш хьулъяр ду хьуна. «وعدم سوء الظن بهم», оцу бусалбачу нехаца вон ойла ца хилар ду хьуна. «وأن لا يتحسس عن أحوالهم», церан хьамалша, церан сакхталлаш гучуяхе, цаьргахь кӀелахь хӀун ду хьажа гӀерта, церан хӀуманаш толлуш, луьттуш ца лелар ду хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лайнигара гӀалат даьллехь а, и хьулдан дезар: «من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Бусалба стеган сакхталла хьулйинарг мила валахь, хьайна хаза ма-хеззинехь ма даржаде иза. Хьайна хаза ма-хеззинехь WhatsApp чу дӀаса ма кхийса иза. Нехан сакхталла ахь хьайна тӀекхаьчча, хьайх жоп ло ахь. Нахам всё равно дӀасакхуьйсуш ярара бохуш дӀаса ма кхийса, ахь хьайх жоп лой, ахь дӀаяккха и хӀума, ахь удалить е и хӀума, ахь и цхьаьнгге ма дийцахь. Нагахь санна оцу гӀиллакхех хьо тасалахь, АллахӀ Дала дуьнен чохь сакхталлаш хьулйийр ма ю хьан, кхана догӀучу къематдийнахь сакхталлаш хьулйийр ма ю хьан, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хӀай бусалба вежарий, баккъала АллахӀ Дела вевзаш хила болуш болчу баккхийчу имамаша, баккхий Ӏеламчу наха, баккъала Делан гергарчу наха хӀун олуш хилла? «لا تراقب الناس». Нахегара цхьаъ дер дацара те бохуш, цхьаьна кӀел ма хийжалашний. «ولا تتبع عثراتهم». Цаьргара яьлла хила йолуш гӀалаташ, уьш хьалоьхьуш, уьш юьйцуш, уьш царна тӀаьхьаваьлла ма лелахьний. «ولا تكشف سترهم». Цара къайладина хила долуш долу хӀума, и тӀе а кхиий, хьан гучу а даккхий, нахана юкъахь гучу ма даккхалахьний иза. «اشتغل بنفسك», хьайн дегӀаца дӀахьовзахь, хьайн дегӀана тӀеверзахь, «وأصلح عيوبك», хьайн сакхталлаш дӀаяхахь, нах битахь Ӏад. «سوف تسأل عنها وليس عن غيرك», кхана догӀучу къематдийнахь хьайн дегӀах жоп доьхур ма ду хьоьгара, хьенехара дина хила долуш долу къа, и къа цара хӀунда дира бохуш хьоьга жоп доьхур дац, хьоьга хьайн дегӀах доьхур ду жоп. «ولا تكن اليوم من الشامتين», тахана нахана луьйчарах ма хилалахьний. ЛадогӀалашний, нахана луьйчарах ма хилалахьний, «فتصبح غدا من المبتلين». Кхана Ӏуьйранна, и хьан нахана луьйш, нахегара ахь юьйцуш хила йолуш йолу сакхталлаш юхане хьайгахь уьш гуча а евлла, оцу балане хьо вужур ву хьуна. Аллаху акбар! Ма баккъа Делан гергарчу наха дина къамел ду хӀара. Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла церан, хӀара ву, уггар хьалха Делан гергарчу нахах ву хӀара. Цо аьлларг хьовсийша: «أدركت أقواما لم تكن لهم عيوب». Шен цхьа нах бовзара аьлла-кх цо. Шен бевзаш цхьа нах бара, цхьа а сакхталлаш йолуш бацара уьш. ЦӀена лайш бара уьш боху. «فتكلموا في عيوب الناس». ТӀаккха цул тӀаьхьа нехан сакхталлаш йийца буьйлабелира уьш, хьенех и дина, хьенех важа дина, хьенехега хӀара даьлла, хьенехе и даьлла бохуш, нехан хӀумаш дийца буьйлабелира уьш. «فأحدث الله لهم عيوبا». АллахӀ Дала цара дегӀан юьйцуш хила йолуш йолу сакхталлаш шайгахь гучуехира цаьргара. Аллаху акбар! Ма боккха бу иза тӀаккха. И нахана луьйш, нехан цара сакхталлаш йийца, дуьххьара цхьа а сакхталлаш яцара церан боху цо. И нехан сакхталлаш цо церан йийцар бахьана долуш, АллахӀ Дала оьгӀаздо а йина, изза сакхталлаш шегахь гучуехира цуьнан. «وأدركت أقواما لهم عيوب», иштта цхьа нах бовзара шена аьлла-кх цо, сакхталлаш яра шуна цаьргахь, гӀалаташ дара шуна цаьргахь. Делахь, «سكتوا عن عيوب الناس», нехан сакхталлаш юьйцуш бацара уьш, нехан хӀумаш дуьйцуш бацара уьш, элира бахар тӀетуьйсуш, нехан сий тӀекхийдаш бацара уьш, мотт эладитанаш лелош бацара уьш, нехан сакхталлаш ца йийцара-кх цара, шайгахь сакхталлаш йоллушехь. АллахӀ Дала и гӀиллакх цаьргахь хилар бахьана долуш, шена хаза тӀе ма берзийра уьш. АллахӀ Дала церан сакхталлаш хьул ма йира хьуна, эхартахь церан сакхталлаш хьул йийр ма ю хьуна. «لسانك لا تذكر به عورة امرئ». Хьайн мотт, хӀай Делан лай, хӀара хьайн мотт, аса хьайн маттехула нехан сакхталлаш ма йийцалахьний. «فكلك عورات», хьо дерриге ду хьуна гӀалат. Хьо дерриге гӀалат ду хьуна. «وللناس أعين», нехе ду хьуна хьан санна бӀаьргаш. Нахехь гур ю хьуна хьан сакхталлаш. Цундела хьайн маттаца нехан сакхталлаш ма йийцалахь, элира боху. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчано аьлла, даӀиф далахь цхьа хьадис ду-кх хьадеана. Нагахь санна и лай нехан сакхталлаш юьйцуш валахь а, нехан цхьа къа дуьйцуш и валахь, АллахӀ Дала и къа даллалц и кхалхор вац аьлла. Ма боккха-боккха бу иза тахана, нехан хӀумаш дуьйцуш, нахана луьйш вай дӀадахийчи, хӀокху Хьасанул Басрис хӀун боху хьажа тӀаккха? Иза сакхталлаш хьайгахь гучуевр ю хьуна хьоьгара боху. Нагахь санна цхьаьнгара гӀалат даьллахь, и цуьнгара и гӀалат далар новкъа хила деза хьуна. Цуьнан доӀа дан деза ахь, нагахь санна хьо цӀена бусалба стаг валахь, я АллахӀ, хьанех нисве ахь, нийса новкъа тӀе ваккхахь иза алий. ТӀаккха хьуна хьо бусалба стаг. Амма хьанехара гӀалат даьллера аьлла, я цуьнгара, цуьнан царна гӀо а ойла а кхоллаелла, нагахь санна хьо цунна тӀехь харцдерг дуьйцуш валахь, тӀаккха хьо ямарта стаг ву хьуна. Уггар хьалха АллахӀ Делан омраш кхочуш ца дарца, Делан омраш дохадарца Далла ямарта хилий хьо, цул тӀаьхьа хьайн бусалба вежаршна а ямарта хилий хьо. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай вовшех сий тӀекхийдарх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шаьш бусалба бу бохуш хила болуш болчу ла илахӀа иллаллахӀ, ас тоьшалла ду АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, Шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела, и АллахӀ ву, и цхьаъ ву аьлла, и тоьшалла Мухьаммад цуьнан бакъ элчий ма ву аьлла хила болуш болчу наха, уьш кафирш бу бахарх Дала Ӏалашдойла вай. Делан элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина некъ бацара иза. Делан элчано я асхьабаш хьагайтина некъ бацара иза. И нах а дин чу баьхкичхьана, церан коьрта Ӏалашо и нах дуьнен чу дин чу бахкар яра хьуна, церан дегнаш чохь долу церан нияташ ахкар дацара хьуна. ТӀехулахь дош долчу хӀуманна тӀе стаг ша бусалба ву бахахь, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расул бахахь, цуьнан кийрахь дош долу, цуьнан даг чохь дош долу, цуьнан ният и АллахӀ Делехь Ӏаддитахь, и хьоьгахь дац хьуна, цундела цхьанне тӀехь харц цӀераш ма хӀоккхалашний, ай бусалба вежарий, цхьанне кафирш бу а ма бахалашний, цхьанне муртадаш бу а ма бахалашний, нагахь санна Дела реза воцуш цхьа лайгара цхьаъ долуш далахь, цуьнан тӀехь доӀа делахьний, АллахӀ Делахь. ХӀай сан бусалба ваша, нисве ахь. Я АллахӀ Дела, хьан бусалба стаг нийса новкъа тӀе ваккхахь, со эцу къах ларве ахь аьлла, хьайна цуьнан доӀа дахь, тӀаккха хьо бусалба стаг ву хьуна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.